Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika ali mu mzinda wa Lilongwe komwe akhale akugwira ntchito zina za boma. Dziko la Norway lati lipitiriza kuthandiza dziko lino polimbikitsa ulimi wa mleranthaka komanso ntchito zobwezeretsa mitengo. Ndipo katswiri wa ligi ya mpira wa miyendo ya TNM atha kudziwika lero pamene matimu onse omwe akupikisana a Mighty Wanderers, FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers alowe m'bwalo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. President Professor Arthur Peter Mutharika ndi Madam Gertrude Mutharika ali mu mzinda wa Lilongwe kuchokera ku Blantyre. Pofika mu Lilongwe, khamu lochuluka linasonkhana m'mbali mwa msewu kuyambira pa mphambano za Bunda kudutsa Wakawaka mpaka pa msewu wa Mchesi kulandira President Mutharika ndi Madam Mutharika. Ndipo ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace, mtsogoleriyu analandiridwa ndi akuluakulu a boma, atsogoleri a chipani ndi akuluakulu ena. Zambiri mulipoti ili. Paulendo opita mchigawo chapakati, mtsogoleri wa dziko linoyu anakumana ndi khwimbi la wanthu omwe anasonkhana m'madera osiyanasiyana omwe anali mphepete mwa msewu wa M1 monga Palunzu, Mdeka, Kampepuza mwa ena. Anthuwa anasonkhana kuonetsa chikondi chawo kwa President Mutharika pomwe amadutsa pa ulendowu. Pofika mu mzinda wa Lilongwe, anthu ochuluka anasonkhana mphepete mwa msewu kuyambira pa roundabout ya Bunda kudutsa pa Wakawaka mpaka Mchesi. Pamene amafika pa chipata cha nyumba yachifumu ya Kamuzu, President Mutharika pamodzi ndi Madam Gertrude Mutharika anakumana ndi khwimbi la anthu lomwe linasonkhana kuchingamira mtsogoleri wa dziko linoyu. Mwadzidzidzi mdipiti wa galimoto unayima ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu anatsika pa chipatachi. Kwajiro masapota wanga ebodezi wakwambiri osatira watu wakomana soe kuni pake microphone kama soe kwambiri kumabwela ujanjoine bonga ilo come to take the government. Yes. And a virtual victory of the bad ones. Kenako President Mutharika anakweranso galimoto kulowa pa chipatachi. Aka ndikoyamba kuti President Professor Arthur Peter Mutharika afike ku nyumba yachifumu ya Kamuzu kutsatira kupambana pa chisankho cha pa 16 September chomwe anapambana ndi mavoti oposa theka. Beatrice Juma, MBC, Lilongwe. Kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi wati dziko la Norway lipitiriza kuthandiza dziko lino polimbikitsa ulimi wa mleranthaka komanso ntchito zobwezeretsa mitengo pofuna kukweza miyoyo komanso kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kazembeyu wanena izi pomwe amayendera dera la Kachitsa m'boma la Salima komwe anthu okhala m'derali akugwira ntchito zobwezeretsa chilengedwe. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Poyankhula pomwe amayendera ntchito zobwezeretsa za chilengedwe, kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi Anne Sophie Beland ati ndokhutira ndi momwe ntchitoyi kuyendera m'bomali. A Beland ati ulimi wa mleranthaka komanso ntchito zobwezeretsa mitengo ndi zofunika pa ntchito yothana ndi njala komanso kuteteza kuwonongeka kwa chilengedwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna ona zachuma Aketi Langwe alimbikitsa anthu okhala madera akumudzi kuti apitirize ntchito yobwezeretsa za chilengedwe komanso kuti azisunga ndalama yomwe amalandira akagwira ntchitozi kuti azichita mabizinesi ang'onoang'ono pofuna kutukula miyoyo ya manja awo. Tikutha kuona kuti ngakhale project iyi ikupita kumapeto, anthu akuoneka kuti chinthu chachilandira aona ubwino wake omwe akumene akupindulira akamasamala chilengedwe komanso akamapanga mabizinesi ang'onoang'ono akamapanganso zimene za ujeni banking khonde kumasunga ndalama zawo ndi kumabwereka. Ndi atilimbikitsanso kuti akuona kuti kupita kutsogolo ntchito imeneyi yolo project itatha akhoza kupitirira. Mfumu yaikulu Kambwiri ayamikira ntchito yobwezeretsa za chilengedwe ponena kuti ithandizira kutukula miyoyo ya anthu ake kwinaku akuteteza za chilengedwe. Pologalamu imene yambwezera
yatithandiza kwambiri kudera kuno chifukwa chakuti chilengedwe kunoko chinatha. Ndiye pa nthawi imene yabwera pologalamu imene yobwezera chilengedwe yatithandiza kwambiri chifukwa pakhala mwayi wakuti mvula izigwa bwino komanso mphepo yakuno izikhala yabwino yosakhala yoononga ngati muchazakhala zomachitika kumbuyo uku. Boma kudzera ku National Local Government Finance Committee linakhazikitsa ntchito yobwezeretsa zachilengedwe ndi thandizo la ndalama lochokera ku mabungwe osiyanasiyana. Ntchitoyi ikuyembekezereka kufikira maanja 520,000 omwe ndi osowa potukula miyoyo yawo pofika mchaka cha 2027. Madalitso Muhango, MBC, Salima. Bungwe la ADMAC latsindika kufunika kuonjezera phindu la mbewu popangira mbewu zo zinthu zina kuti lizipeza chuma chochuluka likagulitsa m'misika ya mdziko muno komanso m'mayiko akunja. Mkulu wa bungweli Ben Botolo ndiye wanena izi atayendera factory yopanda thonje ya Ngabu m'boma la Chikwawa. Zambiri mulipoti ili. Poyankhula pa mapeto pa ulendowu Ben Botolo anati bungweli lili ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino ndipo nkofunika kuti lichilimike ku ntchito yokonza mbewu kupita ku zinthu zina, value addition mchingerezi, kuti lizipeza phindu lochuluka. Enera kupanga value addition munjira ina zisathere pokagulisa cotton mene alili apa first grade, second grade, malayi munonso tikhalenso ndi ma industries amene angapange salungati isi zoti cotton wathu wachoka kuno wapita ku factory. Iyo ni mbali ina imeneyo. Komanso mbewu ziyatimati seed ya cotton ya mbewu imeneja ndiyofunikanso kwambiri chifukwa imene kumachokera zokudya za ng'ombe komanso imenenso kumachokeranso mafuta ophikira. Kumene koko yangonyamula seed yani kuigulisa ndiye kuti palibe mafuta, palibe zodyesa ng'ombe. Value addition tipeze mashini ololuso lona kuti tikangopanga tiangozigayagaya zimene zijazo tipeza ku mafuta monso tipeza zimene zijazo zili ndi mtengo wa utali kwambiri. Fakitolo yokonza thonje ya Ngabu ili ndi kuthekera kukonza thonje lolemera 60 metric ton lomwe ndi pafupifupi mabelo 80 kapena 100 pa tsiku potengera ndi mtundu wa thonjero. Malinga ndi Botolo, izi sizikuchitika pakadali pano chifukwa alimi paokha sakufikira mulingo umenewu. Kunja kujako tikamapitisa zinthu zathu kunja kukagulisa chachikulu pa chizungu amati volume. Ndiye kujako yonso amakhala ndi market research yawo yona kuti apanga kafukufuku kuti katenga matani awawa kuchoka ku Malawi maybe 100,000 metric ton ya cotton. Ndiye kuti misika yawo ijaso mafuta yawo janso akhaso chimozimozi. Ndiye mkasayanira na contract kuti ife ku Malawi titengako 100,000 indungu apasa 2,000. Tena kama utengera ni kukoti kuti inuyo tu mnatinamiza mati mnyo mutibwesera 100,000 panopo mutibwesera 2,000. Ndiye makhala milandu yambirimbiri. Pachifukwa chimene chocho tikunena kuti ADMAC ngati ifuna izowa ma contract ndiye anthu akunjawo nawonso ioneseseso naso ikulima payoka. Usati sitigula kwa alimi aweya. Alimi oti agula onsewo ndikumaliza. Koma ngati ukhala contract ngati alimi akuti pasa 2,000 ife tikalima mwina 10,000 tuti 12,000 tikuzokhala ndi cotton wambiri. Kukonza mbewu kupita ku zinthu zina ndi mbali imodzi yomwe bungwe la ADMAC layika chidwi kwambiri pofuna kutukula chuma cha dziko lino. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe layimitsa mpaka pa 24 Disemba kumva pempho la belo lomwe mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda omwe akuwaganizira kuti ali ndi mulandu ofuna kupha munthu akupempha. Kuyimitsa mulanduku kukutsatira pempho la ambali ya boma omwe anapempha bwaloli kuti liwonjezere masiku kuti alembe mayankho awo a pempho la belo. Zambiri mulipoti ili. Mbali ya boma kudzera kwa mmodzi mwa maloya ake Alukia Jafari anauza bwalo la milandu kuti mbali ya boma ikufuna masiku onjezera kuti akonze mayankho awo pa pempho la belo la Richard Chimwendo Banda. Mmodzi mwa maloya oyimira Chimwendo Banda a George Kazipatike anati akuona kuti mbali ya boma ikungofuna njira chabe yosungirabe oganizidwayo mchitokosi cha polisi. Akazipatike anauza bwaloli kuti Achimwendo Banda akhala ali mchipatala kulandira thandizo
ndipo akuyang'aniridwa ndi apolisi zomwe zikutsautsa malingaliro awo, ndipo n'chifukwa chake akupempha belo. Koma oweruza mulandu ku bwalo la milandu lalikulu Anzondi Mvula anauza bwaloli kuti panalibe kalata iliyonse yomwe oyimira oganiziridwawa anapereka ku bwaloli ya umboni wokuti kumva pemphoku kuchitike mwachangu malingana ndi momwe malamulo amakambira. Apa Mvula anagwirizana ndi ambali ya boma pa pempho lawo la masiku owonjezera, ndipo wati mulanduwu uzabweranso ku bwaloli pa 24 Disemba chaka chino. Polankhula ndi olemba nkhani mmodzi mwa oyimira oyankha mlandu a George Kazipatike anati zotsatira zomwe madotolo apima achimwendo banda sizidatuluke. Sanakonzeke sanabweretse yankho ku pempho limene ife tinapempha, chifukwa mayenera kubweretsa yankho lawo munchikalata ndi sanabweretse yankho lililonse. Ife tinakana pempho limenelo, komano abwalo anena kuti iyayi tiwapatsebe mpata aboma kuti apereke yankho lawo ku pempho limene ife tapempha loti achimwendo atuluke pa belo. Mmene alili kuchipatalako anawayeza zina, komano kuyezako kukanapitirira chifukwa ndikumbukira kuti ngakhale dzulo kunali kukupitirira kuwayeza zosiyanasiyana mthupi mwawo, ndi posachedwa apatilandira ripoti kuchoka ku madokotala kuti kodi apeza chani komanso chithandizo chake chikhala chotani. Achimwendo banda pamodzi ndi Alfred Dala Kadula akuaganizira kuti anapalamula mlandu ofuna kupha munthu mchaka cha 2021. Kumva pempho la belo kutsamba lachitatu sabata la mawa. Manja omwe amapindula ndi ndalama za mtukula pa khomo m'boma la Mangochi apempha boma kuti lonjezere ndalama zomwe limawapatsa kuti azitha kukwanitsa kuthandizika mogwirizana ndi masomphenya a ntchitoyi ofuna kuchepetsa umphawi. Manjawa apereka pempholi pamene wachiwiri kwa nduna ya zachisamaliro cha anthu Martha Nzomera Ngwira amayendera manja omwe akupindula ndi ntchito ya mtukula pa khomo mdera la mfumu yayikulu Jalasi m'bomali. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ntchito ya boma ya mtukula pa khomo yomwe cholinga chake ndi kupereka thandizo la ndalama ku mabanja ovutikitsitsa yathandizira kusintha miyoyo ya anthu ochuluka, kuphatikizapo mayi Aisha Amadu azaka 55 m'boma la Mangochi. Iwowa anapezeka pa mndandanda wa opindula kamba kuti ndi achikulire komanso amasamala ana asanu popanda chochita chomwe chimawabweretsera ndalama. Chiyambireni mtukula pa khomo moyo wawo akuti wasintha m'magawo ambiri, koma pempho lomwe ali nalo ndi loti ndalama yomwe amalandirayi ayikweze. Moyo wanga wasintha, ndapeza nyumba, ndapeza munda, ndapeza mphuzi, ananga usikulu amapita kuchokera mmene momo. Ndimavutika ndinalibe poona diso, ndimangokhala mwina ndimapita kukoka ganyu kumapeza ndalama, ndikapanda kupita kuganyu ndimangokhala pa mupanga. Pomaliza manga yake ndiye yakuti aboma azitionjezera ndalama titikamala ndiye zikhala zambiri. Iwo ndi mmodzi mwa opindula omwe amalankhula mdera la mfumu yayikulu Jalasi pamene wachiwiri kwa nduna ya zachisamaliro cha anthu Martha Nzomera Ngwira anakayendera momwe ntchito ya mtukula pa khomo ikuyendera mderali. Paulendowu ndunayi yati ndiyokondwa ndi momwe ntchito ya mtukula pa khomo ikuyendera m'boma la Mangochi, potengera umboni omwe mabanja opindula akupereka pa momwe miyoyo yawo yasinthira m'magawo amadyedwe abwino, maphunziro ndinso kuchepetsa umphawi. Pamenepa Martha Nzomera Ngwira atsimikizira anthu omwe ali pa mndandanda opindula ndi mtukula pa khomo kuti ndondomeko zonse zili mchimake kuti ndalamazi azikweze. Ineyo ndine osangalala kwambiri chifukwa cha programu ya mtukula pa khomo imene akulandira anthuwa. Ndaona kuti akutha kukwanisa kugula fertilizer, akutha kukwanisa kugula ngakhale malata, ngakhale ena ziweto, ngakhale ena kulipirira fizi ana kumene akumakwanisa. Komanso ngati kunduna wanga tufuna khomo lina lililonse lilandire mtukula pa khomo kuti umphawi Malawi muno uthe. Chomaliza ningofuna ndimuyamike president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha programu ya mtukula pa khomo imene akuyikapo chidwi kuti khomo lina lililonse litengeko mbali. Mkulu ona ntchito za maphunziro ku konsolo ya boma la Mangochi a McDonald Green Kuse omwe anayimira bwana mkubwa wa bomali
wayamikira ndunayi pokhala ndi nthawi yokayendera momwe ntchitoyi ikuyendera, ndipo anati izi zipereka chilimbikitso chachikulu ku mabanja omwe akulandira mtukula pa khomo. Boma la Mangochi lili ndi mabanja opyola 23,000 omwe akupindula ndi ntchito ya mtukula pa khomo. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Mutharika ali mu mzinda wa Lilongwe komwe akhale akugwira ntchito zina za boma. Dziko la Norway lati lipitiriza kuthandiza dziko lino polimbikitsa ulimi wa mlera nthaka komanso ntchito zobwezeretsa mitengo. Ndipo katswiri wa ligi ya mpira wa miyendo ya TNM atha kudziwika lero pamene matimu onse omwe akupikisana a Mighty Wanderers, FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers alowe m'bwalo. Takulandiranenso mu nkhani zathu. Atolankhani mdziko muno awapempha kuti akhale anthu ofunira dziko lino zabwino polemba nkhani zokopa anthu amalonda akunja komanso alendo odzaona malo ochititsa chidwi mdziko muno. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani a bungwe la Blantyre Press Club omwe wachitikira ku Grace Bandawe mu mzinda wa Blantyre. Namalomba ayamikiranso atolankhaniwa kamba ka ntchito yomwe amagwira polimbikitsa ufulu, mtendere ndi umodzi. Unduna wathu timadalira kwambiri komanso mboma la Profesa Arthur Peter Mutharika amene wanena kuti iye afuna ayendetse dziko lino osabisa china chilichonse, komanso aliyense atengepo mbali yakuti tikathe kusintha zimene tili nazo padakali pano mavuto amene tikathane nawo, tikayambenso ulendo wokuti tikakhale dziko lakuti aliyense akakhale kuti ali ndi chakudya, komanso ali ndi ndalama, komanso wina ali ndi katundu ngati dziko lolemera osamusiya wina aliyense. Ndiyeno ndinabwera kuno kuti popeza akukumana pamene akukumana ndalimbikitse kuti mwanena kuti mukufuna kuti pakhale peace, pakhale chilungamo, pakhale mtendere. Zimene zizo ndizoyenera ndithu koma munyengo ino imene tikuti tikupita kutsogolo, munyengo ya digital, njira zamakono zolemberanso, taonetsetsani kuti mukulemba zinthu zakuti dziko lanu lichite bwino, ligulitseni dziko lanu. Amalawi tili ndi zabwino dziko muno, tili ndi nyanja yathu yabwino, ndiye kuti nkhani zokuti zokopa alendo zithaso kuyenda bwino. Tilinso ndi anthu olimbikira bwino, achinyamatanso ndi ambiri, youthful generation tili nayo muno, amenewo abwere ma investors, abwere adzalembe ntchito. Kuti zonsezo ziteke zikufunika atolankhani olemba ogulitsa dziko lawo. Poyankhulapo mlembi wamkulu wa bungweli a Yusuf Daisa ayamikira boma kamba kolimbikitsa kukambirana komanso kulimbikitsa ufulu wa atolankhani mdziko muno. Tikuzoti atolankhani ali ndi udindo waukulu umene akuyenera kutengapo makapankhani okhodza kupereka uthenga olondola obweretsa mtendere komanso chilungamo kwa anthu umene tikuthandizire kuti chitukuko chipite patsogolo komanso bata mdziko muno ndithu likhale lipite patsogolo. Izi zimene zinatipangisanso kuti titenge mutu wa chaka chino umene ukhoza ndithu kulimbikitsa mtendere komanso chilungamo pamene ndithu tili mnyengo ino ya makono. So tuzoti atolankhani ndi ntchito yakulu chifukwa tikaona muna zimene zimayenda pa masamba mchezo, zimakhala nkhani zambiri zimene zimafunika atolankhani kuti azifufuze komanso azibalanse chonga kuti amapereka uthenga uja kwa anthu kuti zithandizire kuti chonadi chenicheni cha uthenga uja anthu achimve, zimene zithandizirenso mwina kuchepetsa mikangano komanso kuti kupititsa patsogolo mtendere mdziko muno. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC a Moses Chiwoni apempha ogwira ntchito ku bungweli kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za bungweli. Achiwoni ayankhula izi ku Mzuzu ku ma studios akaning'ina komwe anakumana ndi ogwira ntchito za bungweli ku chigawochi. Zambiri mulipoti ili.
pozindikira ubwino ogwira ntchito mwaukadaulo yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la MPC Moses Chiwoni alangiza ogwira ntchito ku bungweli kuti adzigwira ntchito yawo motsata ndondomeko ndi cholinga choti ntchito za bungweli zipite patsogolo. Achiwoni analimbikitsa ogwira ntchitowa kuti adzigwira ntchito yawo mapamwamba komanso mozipereka akamakonza mapulogalamu awo zomwe zitha kukomera amalawi onse. Pakati pa MBC anthu samayikhulupirira ndi zimene zimachitika mbuyo komano titakambirana ndi atsogoleri a dziko lino anatiuza kuti MBC ikuyenera kukhala ya amalawi onse, so tikuyenera kuyesesa kuti MBC ikugwira ntchito mokomera malawi wina aliyense. So kuti tipange zimenezo tikuyenera kuti ife ngati MBC tikuyenera kugwira ntchito moyenera mmene timayenera kugwirira ntchito mwathu. So kuti titero ndimene maunikira azinzanga kuti tikuyenera kuyesesa kuti china chilichonse mukuchita tikuyenera kuchita kugwira ntchito ngati anthu professionals. Iwo analimbikitsanso ogwira ntchitowa kuti azilimbikitsa maubale pomwe akugwira ntchito zawo. Nsofunikira kuti tonse tikhale ogwirana manja kuti zomwe tagwirizana ngati masomphenya athu kuti zikathe kutheka. Popanda kugwirana manja sizingatheke chifukwa kuti uye akupanga zinthu zake uye akupanga zinthu zake papezeka kuti palibe chomwe tingapindule. So timangofuna kuwalimbikitsa kuti izi zitheke, kuti tibwerere mwene tinali kale kuti anthu kukhulupirira MBC tikuyenera kugwira ntchito wina aliyense limodzi, kugwirizana mmene tikugwira ntchito ntchito zathu siku ndi siku. Achiwoni akhala kuyendera maofesi a bungweli mzigawo zosiyanasiyana ndi kuona momwe bungweli likugwirira ntchito zake. Jackson Sijali, MBC Mzuzu. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, anthu aulumali ndi chisamaliro cha anthu amene navicha yati kupezeka kwa anthu ogwira ntchito yopereka chisamaliro kwa anthu osowa monga ana aulumali komanso okalamba ndi njira imodzi yomwe ikuthandizira boma kukwaniritsa masomphenya othandiza anthu ovutika. Rashida Matandika ali ndi zambiri za nkhaniyi. Mai Navicha anali nawo pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira sukulu ya ukachenjede ya Life Care Malawi, ndipo anayamikira sukuluyi pophunzitsa anthu ntchito zosamalira anthu omwe amasowa chisamaliro chochuluka komanso choyenera omwe ali ophunzira bwino. Iwo anati izi zimathandiza boma kukwaniritsa masomphenya ake kuti anthu onse mdziko muno adzikhala otetezeka ndi chisamaliro chabwino. Tili ndi mavuto akulu ngati dziko, anzathu amene ali ndi nthenda zokhalitsa amasowa chisamaliro, anthu achikulira kumasowa chisamaliro, ana ang'ono akumasowa chisamaliro, anthu aulumali akumasowa chisamaliro. Kukhala ndi anthu ngati awawa amene aphunzitsidwa bwino, amene ali ndi maluso awo abwino zitithandiza ngati dziko kunena kuti tisasiye munthu wina mbuyo. Mtsogoleri wa sukuluyi Apax Matipwiri ati ophunzirawo akubweretsa kusintha mdziko muno kudzera mu ukadaulo omwe amapeza ku sukuluyi. Ifeyo ndife osangalala kwambiri chifukwa nthawi yonse imene takhala tikuphunzitsa ma caregiver anthu nthawi zambiri samakhulupirira kuti kumayi kuno kukhoza kuchitika zinthu ngati zimenezi. And ifeyo tadusa mu nyengo yowawa kwambiri, koma titokoze a Ministry of Gender atipanga support chifukwa ma caregivers amene wawa cholinga chawo ndikupanga support vulnerable population, makamaka ana ang'ono, nkhalamba, anthu olumala komanso anthu amwina amene ali odwala akukhalira m'makomo. Mmodzi mwa ophunzira omwe wachita bwino kuposa pa maphunzirowa, Dalo Kaitane, wati maphunzirowa akwaniritsa masomphenya ake omwe akanatha kulephereka pomwe sanachite nawo maphunziro audotolo. Zimene chinandipangitsa kuti ndikhale specific kusankha maprogramu awiri awawa, nditapanga public health ndinaonabe kuti china chakebe chimaperewera because mose ndimakula ndakhala ndikufunisisa kugwira chipatala kuthandiza anthu, koma nthawi imeneyo zinakanika kukhala dokotala. Chifukwa nthawi imeneyo role models amangokhala ukazakula upite ku school ukakhale dokotala ukakhale nurse, nthawi imeneyo za caregiving sizinkamveka sizinkadziwika. So
nditayenda be mu field ya public health ndinaona ma opportunities ena kuti koma kuliso caregiving imene anthu sakuidziwa bwanji ndipange imeneyi kuti ndilimbikisenso anthu. Ophunzirawa achita malumbiro kuti akasamalira anthu ndi kuwateteza mwaulemu. Rashida Matandika, NBC News, Blantyre. Nkhani za masewero. Katswiri wa ligi ya mpira wa miyendo ya TNM atha kudziwika lero pamene matimu onse omwe akupikisana amaite Wanderers, FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers alowe mbwalo. Mtrankhano Nobert Jameson walemba ripoti ili. Timu ya Wanderers ikutsogolera ligi ndi ma point 65 pamene Bullets ndi yachiwiri ndi ma point 62. Silver Strikers yomwe ikusunga chikhochi ili pa nambala yachitatu ndi ma point 57. Wanderers ikumana ndi Moyale pa bwalo la Kamuzu pamene Bullets isewera ndi Mighty Tigers pa bwalo la mpira. Silver ili pa ulendo wa ku bwalo la Champions kumponera komwe ikathambitsane ndi timu ya Mafcom. Wanderers ikhoza kuvekedwa katswiri wa ligi ngati ipambane masewero ake ndi Moyale, Bullets ndi Silver nkulephera kupambana masewero awo. Koma ngati Wanderers sichita bwino masewero ake, Bullets ndi Silver nkupambana, katswiri wa mpikisanowu adzadziwika tsiku lomaliza lenileni lomwe ndi pa 27 December. Ikasewera ndi Moyale loweruka lino, Wanderers idzamaliza ndi Kamuzu Barracks pamene Bullets idzasewera ndi Nzuzu City Hammers. Nayo Silver idzakumananso ndi Hammers lachitatu sabata yamawa isanakumane ndi Blue Eagles pa tsiku lotsekera mpikisanowu. Wanderers inapambana kumaliza ligi mu chaka cha 2017 ndipo yatenga kasanu ndi kamodzi 6 pamene Silver yatenga kasanu ndi kanayi 9. Bullets ndi yomwe yatenga kwambiri ukatswiri wa ligi itapambana kokwana ka 17. Masewero enanso omwe achitike loweruka lino ndi pakati pa matimu a Songwe United ndi Blue Eagles. Koma MBC ikupatsirani masewero pakati pa Wanderers ndi Moyale. Nobert Jameson, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayi nsomitu yake. President Mutharika ali mu mzinda wa Lilongwe komwe akhale akugwira ntchito zina za boma. Dziko la Norway lati lipitiriza kuthandiza dziko lino polimbikitsa ulimi wa mleranthaka komanso ntchito zobwezeretsa mitengo. Ndipo katswiri wa ligi ya mpira wa miyendo ya TNM atha kudziwika lero pamene matimu onse omwe akupikisana amaite Wanderers, FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers alowe mbwalo. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino. Mwadzuka bwanji nonse mmawa uno yafika nthawi chati makupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a mdziko muno, phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu yomwe izigwa yamphamvu m'madera ena. Izi